La aquo, necesa elemento de la vivo, povas adopti multain formoin. Unue lili estas la neĝo. Gi ne troviĝas ĉie. Eĉ povas esti, ke kelkaj spektantoj neniam tuŝis ĝin, ĉar kutime ĝi nur aperas malproksime de la ekvatoro aŭ en ege altaj lokoj. En nia planedo ĝi nur aperas ligita al malvarmo. Fakte, en granda parto de la mondo, paroli pri neĝo signifas paroli pri vintro, kaj ne ĉie okazas tia sezono. Malgraŭ la fakto, ke neĝo estas tipo de akvo, en pluraj lingvoj ekzistas esprimoj, kiuj uzas la saman elementon por diri, kaike du aĵoj tre similas, kaike ili estas unikaj. Tio temas pri la komparo de du gutoj kaj de du neĝeroj. Do, se likveni socie juĝas, ke akvo tiom malsamas, kial gutoj kaj neĝeroj povas esti tiom diversaj? Por tion kompreni, ni devas scii, kiel neĝeroj formiĝas. Ili kreiĝas el la akva vaporo en la nuboj. Kiam la temperaturo estas sub 0 celsiaj gradoj, la gaso solidiĝas. Tio kaŭzas, ke la partikloj de akvo komencas konektiĝi. Tiuj partikloj konsistas el du hidrogenoj kaj unu oksigeno, kiuj havas specialan geometrion. Inter la du hidrogenoj ili formas angulon de 104,5 gradoj. Pro tio, kiam la partikloj kuniĝas por krei neĝeron, la formo de la baza strukturo estas heksagona. El tio ekzistas du ebloj. Ĝi povas kreski ĉirkaŭ la baza strukturo plate aŭ sur ĝi kolumne. La fina formo ege dependas de la kondiĉoj, kiel la temperaturo kaj humideco. En nia planedo, la formo kiu plej aperas estas simpla plata, sed tiu pri kiu oni kutime parolas kaj imagas estas dendritoj. Tiuj dendritaj formoj aperas ĉar post la formiĝo de simplaj platoj, la neĝeroj allogas pli da vaporaj partikloj en la ĉirkaŭaĵo. Pro probableco, la plej proksimaj lokoj al tiuj vaporaj partikloj estas la pintoj de la heksagono. Do, la neĝero komencas kreski je la anguloj. Tiu procezo plu daŭras, sed nun la lastaj plilongigoj de la neĝero pli probable estos pli proksimaj al restantaj vaporaj partikloj, kaj tiel plu. Tia ĉenreago kreas la belajn formojn de la neĝeroj. Sed ĉu ne eblus havi du samajn neĝerojn? Povus esti, sed en la naturo la kondiĉoj ege varias. Ankaŭ la formiĝo de neĝero konkurencas kun aliaj neĝeroj por allogi partiklojn, ili moviĝas en la atmosfero, la temperaturo ŝanĝiĝas kaj tiel plu. Tial nur sciencistoj kiel Kenneth Liebrecht atingis krei ĝemelajn neĝerojn, sed nur danke al regulego de la kondiĉoj en laboratorio. Vi mem povas kontroli la diversecon de neĝeraj formoj, se vi havas la oportunon ĝui neĝon, kiel la pioniro Wilson Bentley, kiu jam en 1895 fotis kaj komparis neĝerojn. Tial vi mem povas, kun iom da zorgo, kontroli ke, kiel la homoj, neĝeroj estas unikaj.